Já, Jóhannes Karl þjálfari í IA, 4-0 tap heima í dag fyrir FH, þú getur ekki verið sáttu í úrslitin. Nei, alls ekki, hérna, mér varst fyrir álgurinn vera nokkuð jafn, var alveg jafnræði með liðunum, við hérna, gátum alveg kert svolítið á FH-angan og komist aftur fyrir þau nokkuð skipti, komist í fína stöður og hérna, náðum bara ekki að hérna, klára það með marki, mér fannst við alveg eiga tilkall til þess að fá víti og það hefði náttúrulega geta breytt leiknum, en auðvitað er þetta svolítið, það var sár niðurstað að þurfa að fara með 1-0 eða 0-1 undir í hálfleik og hérna Stephen Lennon gerði það náttúrulega virkilega vel og náttúrulega svakaleg gæði í þeim leikmanni en við höfum getað gert aðeins betur til þess að stoppa það mark og hérna það gefur náttúrulega FH-ingunum töluvert sjálfstraust inn í seinni hálfleikinn. Ekki 4-0 svona full stóra loka tölur möguleikinn eða hvað? Jú, mér fannst það allavega þannig en auðvitað er maður kannski, jú, ef ég skoða þetta gagnrýnt þá finnst mér 4-0 of mikið, það var hérna líka aftur á móti vel gert hjá FH-ingunum þegar þeir skoruðu annað markið en við hefðum náttúrulega getað varist í betur, við vorum ágætlega staðsettir inn í teiknum og hefðum kannski getað komið boltanum í burtu en hérna að mörgu leiti þó að sé skrítið að segja að mörgu leiti var ég alveg sáttu við hérna frammistöðu minna manna þetta að lögðu mikið á sig til þess að stoppa uppspili hjá FH-ingunum sem að ofta tíðum endaði þá bara með löngu bolti sem að fóri í hérna hendurnar á Árna en auðvitað þarfti að geta klára leikinn alveg upp á 10 hvað það var sérstaklega þurfti að spila á móti liði sem er með Stephen Lennon í hérna innan sinna raða. Það vantar náttúrulega nokkra leikmenn, sérstaklega tvo, Stefán og Tryggvi báðir í banni. Er það ekki bara of stór biti fyrir liðin svo Skagen í dag að hafa ekki þá tvo? Jú, auðvitað söknum við hérna Stefáns og Tryggva í dag en hérna við söknum líka Viktors og það eru menn sem að hérna eru meiddir hjá okkur en við höfum samt alveg trúað því að þeir sem að ellefu sem að byrja leikinn í dag hefðu alveg geta á góðum degi hjá okkur unnið FH-ingana og hérna við vorum eins og ég sagði á hann í fyrra áleiknum sérstaklega bara var þetta nokkuð jafn leikur og þá er náttúrulega erfitt í svona jöfnu leik að spila á móti líka reynslu miklu FH-liði og það var náttúrulega töluverður munur á reynslu í skagaliðinu og okkar liði og liði FH og tala ekki þegar að forystan dettur, fyrsta marki dettur með þeim að hérna þá var þetta ansi erfitt eftir það. En talandi þá félaga aftur, Stefán og Tryggva nú búið í fréttum í vikuna þeir séu að fara í atvinnumennsku, þú búið fréttum í allt sumar, séu leið í Val og KR. Er eitthvað sem getur sagt okkur það mál? Verða kláraði tímabilum í að við byrjum bara því? Nei, þeir gera það ekki. Við erum búin að samþykja tilboð erlendis frá í báða þessa leikmenn og hérna og þeir munu fara út. Máttu greina frá liðunum? Nei, þú voru að spyrja Geir Þorsteinsson að því hvert þeir eru að fara og hérna ég get ekki staðfest það. Eina sem ég get staðfest er að hérna við erum búin að samþykja tilboð í báða þessa leikmenn og hérna alla líkur að þeir fari erlendis. Þannig að það er allar líkur á þeir sem er búin að spila sinn síðasta leik fyrir í bíli að mestu kosti. Já, það er rétt. Þá bara, þakka fyrir spjalli og gangi ykkur vel í restina mótinu. Takk fyrir. Takk.